bonté. Si rare, c'est la souveraine, la délectable qualité. Elle-même, la pureté, s'incline devant cette reine. Toute bonté dont la présence ne subjugue pas les esprits, n'est qu'une forme de mépris, n'est qu'un goût de la bienfaisance. Elle déroute le moqueur, prend le fou non moins que le sage. C'est la violette du cœur, embaumant tout sur son passage. Rien ne l'aigrit, rien ne l'use. Elle vit sa sérénité, les yeux sur la fatalité, qu'elle bénit ou qu'elle excuse. Ce qu'on lui dit, elle le croit. À tout venant, elle se donne. Et, sans réserve, elle pardonne aux crimes dont elle a l'effroi. Ses regards joyeux ou moroses, devant les bonheurs ou les maux, se font doux pour les animaux et respectueux pour les choses. La bonté, c'est pour notre monde, plein de révolte et de douleur, ce qu'est la verse pour la fleur, ce qu'est le frais zéphyr pour l'onde. Sa vue à notre esprit sournois inspire tant de confiance qu'elle nous soulage du poids, opprimant de la conscience. Moins mauvais sa seule approche, toujours meilleur en la suivant. Certes, à la fréquenter souvent, on aurait l'âme sans reproche, car elle devient la compagne, si chère à notre sentiment, que, par degrés d'enchantement, elle nous pénètre et nous gagne. En morale, plus d'austère et moins de diamant que charbon, on peut avoir, sans être bon, toutes les vertus de la terre. Au contraire, cette âme sœur, réunissant tous les mérites, offre, comme les marguerites, simplicité blanche et douceur. Elle a dans nos deuils et nos bruines des baumes toujours épanchées sur nos cœurs brûlés de péché, recroquevillés d'amertume. Elle rassure les alarmes, redonne la compassion et la pleureuse émotion aux déshabitués des larmes. Le vrai bon change l'atmosphère autour de tous, au fond de soi. L'apaisement qu'on en reçoit fait qu'aussitôt on le révère. Quand il part, il laisse après lui, comme un sillage de tendresse, de placer d'éclairs allégresse qui rayonnent sur votre ennui. Toujours ses tranquilles paupières se relèvent sur des yeux francs, et, quand sa voix plaint des souffrants, elle ferait pleurer les pierres. Et là, semble-t-il, dans son geste et dans sa parole d'enfant, je ne sais quoi qui vous défend contre l'impur et le funeste. Ses mouvements comme ses poses vous calment, son aspect sourit. Il met du repos dans l'esprit et de la gaieté sur les choses. Venant de vous rendre service, il veut encore vous obliger et s'offre sans peur du danger et sans regret du sacrifice. On dirait, telle est sa constance, dans l'indifférence pour lui, qu'il trouve à satisfaire autrui le motif de son existence. De corps, il peut être tortu, d'une laideur abjecte, énorme. Il est relevé dans sa forme pour la beauté de sa vertu. Heureux l'enfant, l'homme ou la femme qui la possède, la bonté. Il régale l'humanité avec le meilleur de son âme. Le penseur et le solitaire admirent ce trésor du cœur, si riche avec tant de longueur, si simple avec tant de mystère. D'allure nullement mystique, elle est humaine de tout point, mais elle ne s'explique point, cette vertu plutôt rustique. Elle figure à la raison
l'apitoiement de la nature, sur la vie et sur sa torture, sur la mort et sur son poison. L'inconnu qui nous la dispense a prévu son heureux effet, et tout le mal qu'il nous a fait, un peu par elle, il le compense. Sans le vouloir, est-elle égale? Qu'importe, honorons son instinct, qui lui donne chaque matin cette franche humeur de cigale. Et même, comme tel méchant, le déclare d'un ton tranchant, si bonté veut dire sottise, la plus grande gloire ici-bas, c'est de garder jusqu'au trépas la sainteté de la bêtise.